tokori amangana amagendero ariarengete gokei oborwere bwa obstetric fistula imeya Busiga Kenya kwa jumla na sensengima umwanchwa umurigereri asensengima itobwate abantange chimilioni bere babwate obokongu bwa obstetric fistula ase kera omwaka itobwate abantange chiribu 50 wekera chiribu 100 abangina babwate obokongu bwa obstetric fistula Kenya ga abasubati bakonyora obstetric fistula ebare ange eriwe ya 500 kero mwaka korende ekera tokorangeri abangina bache kurwaribu ase chinyagitari cheito gose ririto bwate free obstetric fistula camps gokonyorana abangina ebagocha asobonge eyue minetina abantu nabange bagwata obokongobo lakini bamenyete asoko ebisa okoba yobosoku bori bogo toka ekero bwate obokongo obstetric fistula Mbiamuno Julie na tutarachiare omongina narenkari gosonde bonsi okorigirete maragoba yabono ukwibore na ninkiga kogera oburero bwigabo manyakanete na obstetric fistula nande anda ke fistula muchando kyoiga ba gareri nkega neiga nyari kumanya na oyo muchando kinande na kyokororokana. Asante sana mwancho murigereri obstetric fistula nobokongu buri musubati akonyara gweti amacherioka osagweti echorioka osagweti bionsi ataikonyara gwetanga obokongu bwe bokoroku obstetric fistula okobe bogocha ekero chinga kichiri umusubati akogonki omwana obokongu bwe bogocha ekero umusubati akobina ese egetambe nanda akobina nobokongu asomunu bwegesongo prolonged obstructed labor lakini ataikonyara konyora ogokonyeka kodi wokumanwa bwango kodi tokorokana emergency cesarean section igoko ogotwaro muswati ari musigo ochire kogongi akobina mono noborro bonge sana nande segeke tambe eyagera chinyama chirichia enyongo y'omwana cyanyara komisi gose gotwara oxygen cyanyara gutanguka gose gutanduka egere amachacha akagwetarioka nansa chinde echonero ya etarioka musubati ataikonya gwetanga mbia mono sana umuchando yogo chakero musubati akogonki arioka gusena na bokonyora nonye umunyaroko moke otaraika chinga kichiga cyokonga kabato umuchando yoga fistula umuchando yogo cha ekero musubati uri musigo akogonki ese abanyaruka basinini umuchando yo nabogocha anene monesa abana bari abake bari babere bagutachirwinse kwanyorana uri mutachiranse iga sarikire gendo iga mutagora kweri atokana bono uchakire gweti amache nande utagokira lakini eyunto ikonyeruka obstetric igego erieta obstetric namangana yoko bamusigo na konki ebwaterani cyabasubati bebwateranire bahongire lakini rendo fistula toroji it is obstetric fistula lakini fistula na bego chakero musubati akutachirunze fistula nenguru it is enguru erieta fistula imineti enguru engorero ekorukorwese kobocha uchiese nyongo y'omwana gose korukorwese enyongo y'omwana gochiese echo igwetera erectum igo fistula nenguru obstetric nengoro ego toka gose kobo ekero musubati akogonkyo mwana kerabinire estinga kichintambe nanda abinire nobokongo bonene na oborero boiga ebobwekaine bwensi gosembore bwechingencho oborero bwa fistula igobore estingencho orere korende gento gekobobwatani bwensi pi neri nabasubati bagwetia mache osibaiti echo osibaiti bionsi fistula nera na begocha ekero umusubati akomanwa cesarean section nsachinde umunyagitari atereri no bwembe bwayo nyorena musubati oyigacha kogonki omwana nande ririkonya tara amachi tara soka tara nyara gosoka korusigwa amachi yatokana obwombe bwatereri bwakunire kebocha ibono fistula nero na bego iyo korkuna iatrogenic fistula
na ekiro ukurigiriria abasubati gusoma baro abasubati bari babiri bakobonyora buna amatukagenderete gusuka umubaro w'abasubati bakonyora obstetric fistula ogokia gusogenderete gukina ese bonega anene mono ime agusiga nindo chena umuchando uyo igogendete komentekana esababu nateba no muchando nogendete komentekana kwa igura abasubati abange babeire bagusiria magimabo chingaki bakoibura abana n'abana bakwa n'umuchando umuna nakwereza ikoro kuna prolonged obstructed labor koko riye abasubati abange basiria magimabo ime agusiga eso kuibura egento kieko baita ikoro obstructed labor obstructed labor yengento ki igokonyorano umutubu mwana munore amaugaji umutubu mwana no na maugaji umusubati ono mwana kaga saine gusuguma igera soke ndiya kuiburu yatoka na amaugaji umusubati gara magute mwana takonyara gosoka ono riri mwana ga saine gusigi gosoka kwanyora chinyama chira around igabwe samaugaji umusubati chiabeire chiko bwereka gose chigutanduka yagera obstetric fistula yacha bono ekero nkorigereri idadi gose namba y'abasubati busiga batwara umuchanda obstructed labor n'abange eyo minute nande n'abasubati abange bakageire gutwara obstetric fistula ime ya gusiga anene mono abasubati abenge abasubati bare short nasiki baireze okwa maugabo tari manene abasubati abange konyara maugabo na magutu muna bara abenge na ba maugabo nansi aramenye mbiye muno sana na inkike kogera okonyora ngati igikakiri umusubati akobina kego ikagia tambia aiga gusiekera kurigireria na oboremerwa boraliste chinyagitari use n'abantu bakogongi baguchi baba bangi baingira chinyagitari muchando kiararo use ni ignorance yandake kurwasa abantu abaibuli abanyene bakori mirimo bobochero nigo ndatebe na ebintu nebinge bigochangira gusiga umusubati gutwara obstetric fistula abasubati abange chingaki chamaega ebaringi kubinira nyumba baratema kego sinya bagenda nyagitari umusubati otebana tinde dikonya kwayera unyagitari tiandara tema umwana ogosinya na minyoka yatokana chinsa chiria goikanya gitari umwana orosire nere umonye no orosire igo yatokana obstetric fistula yaberege kobo osensa chinde na ba umusubati yakogenda nyagitari aike nyagitari atwara anyora abanyagitari batari no bumanyi abanyagitari abari bagansa chinde okonyora ubumanyi bwachirense nsa chinde taikonyara komanyana musubati oyo style yakobina binto kibirimbwe anda kurigerera imanyana musubati utakonyara gosokyo mwana kawaida yatokana ko musubati ikire nande nyagitari aise gonyora abanyagitari bari bakomo konya bari no bumanyi kwanyorana ibintu byabere utware obstructed labor fistula yachire sachinde sichinga kichinyinge abana abo ba fistula konyore bagokwe bari stillbirths yani bakoiburu bakwete stillbirths nande nsachinde musubati oyo atamenyeti kwanyora nero kure due to obstructed labor igobono fistula itokonyerukana bari ba surviviri obstructed labor bono gwetani abu nande nsachinde kwagende sinyagitari cheto ndobwate abanyagitari abake barure chi school interns bagakora cesarean section naro mbaga neri ba beno munyagitari oyo manene uri no umanyi umanyete na musubati munariga egente getangani kero musubati ari nande ekebocha kyae gusabwata mache ime yae konyora ekebocha ekegocha gusibwenda iri omwana amuguko bwo mwana bono munyagitari utari no bumanyi igo konyora nero chire straight gochikobutara uterus egera rusi omwana yatoko butoire kabocha ritangani amanye goikereyo uterus nakiki ko igutogotebana musubati tia anyago goitera mache ngora didito umade ende cho itera mache gere ekebocha nkebasa kobimba busibwe enyongo yo mwana mbiyo muno sana na nekiro kurigireria mbinto kimbi manyereri kiribiri omusubati abonete kurigireria omanyanga aiga mobero toribuya naki ngochere na pain ngochere no ubororo nando ubororo bigano wangenjoki niki montara manyenga kiba onkero no nyenege kego ono obstetric fistula
teri gocha na borobonde bwensi igo konyora maja gosoka rioka toi koiguna no tagete kogenda gwekonya igo agosoka rioka munembura okorigereri imibere ya mwanya bantu umonto monene munanje amache tokorosi about 25 ml kera ensayemo esobugima bwa mwanya bantu esayemo munere amache aritogo chatoitera etokorosi at about 25 ml wano macha atari gocha agoma ari eseko bocho kobeke bocha keri ekako egetando gite wona akonya guiteka wano musubati taiko iguna ninyi gwete kogenda gwekonya igo konyora amacha asogete dioka onye necho nero yasoka dioka ataiko manya gotebana ninyi gwete ngende ngekonya agende icho igata ikonyara gwetanga igo maumivu tayo mono monekera macha yogosoka ama maumivu agochekera macha ibona kugusamba bono ntebi what obstetric fistula abange abande twabere tukurwari singa kichindambe konyara bamenyere no bokongobu ange miaka 13 guchibusyo igo manyana amache gosoka dio kase miaka 13 guchibusyo ninki kiro konyara gwasambikira agusambire konya kobeke bijanja bebiririo kario kotari kuoma yatoka none ngosiari watwarire igo yete kurunzari bono ebinde bire bobe mbio muno sana mwancho murigire no bokonyara gusangana into gochiga ase studio bwate kuboria konde wensi namba yeto ya studio na irasekera rege TV yao namba ya 0726447367 na bogoto baheri bori yao gochiga utari kwa bwakende gyonsi no bwate nore no musubati nyomba gari nore no musubati omeno gukurigireria nore no mamu minari tukumanyanga mechande yiga neraro ayo bongina no bwata bana ba abanyaroka bonsi nyara usange kirengereri kyawo gochiga ase studio na kubwa muno ase abaiboli bali bobwate omuchando buno yiga na ngagirete nga asense moyenda yone consultant muchando rororo nabantu kutakwana anda kininki aposipati abangekero gusangana barobuna kwanyoro muntu obere myaka 13 guse myaka 5 kamnyete no muchando yiga inki bagoteba gekogera atanyara gukwana esinga kichamaega abaswati aba bange karukoririo bokongwa fistula inyora machari igagotioka echoiri igagotioka kagosukange naye igogoteba muswati we igagotioka chinduso igo okoba abantu baito abange mba manyete no buno burwire igabwente kogenda nyagitari gokonyeka nesinga kichi cyamaega abanyagitari bare no bumanyi bokurwari fistula ibare ngabake kwegune nyagitari mungisumu nyatari kisumu kenya togakare n'abasubati n'abange yatokana abasubati aba okoba yeri misuriri igokonyora ibagwe bagusukare kurwesa abantu bande igo bakwebisa nekero bakwebisa anene monekero konyora ekero nkogenda kubarigi ogoborio muntu nakwanya korra musubati ore no mochande otebi nimanyete nyarebera lakini tobaza ko motebina nagotebiri okoba agochigotebana nayo kogenda kwanga mbesaba esabantu kwambwatirebia bono okoba yobusuku yagera abasubati abange babeire bakwibisa lakini singa kichabonoiga abasubati mbaga saini kurwariku okurwariku kwabeire kento kero igo fistula nabego tangu nande nabekurwariku igo tia kwebisa ko igwete no mochando yu abeire tema kogende sinyagitari ari oranyare konyoro bokonye mbio muno andake na irete gose omuntu onde nabakwiranga umuchando igani kubwanete kokea ekiagera matuka magigana ria abantu bare konyorera abana nyomba matuka bwange abantu abange bakwenda asichinya gitari umuntu nabare bolinga naseki umubaro yiga utari kokea abasubati bakonyora umuchando nabagingo kore serikali gasi the national RRI consultant ese Kenya yaito abasubati bari bakogenda nyagitari kogonki abana ebare 89% korende gokorigeri nonye bare abange igo idadi yaito gose namba y'abasubati nandi bari bakukwa ebagukwira nyagitari kwamanya kwebori nana ki onye twatangasire n'abana abasubati bagenda nyagitari nande bachiro esobunge at 89% mbiyatore lakini ninkirende gekogerana our maternal mortality yatigaire constant they go change 355 per 100,000
but ono na kiki ngotebana egento gekogerana muchando yutara unchureri anene monto gwente korigena imesi nyagitari chitu abantu mbare no bumanyi na baba swati bakwenda nyagitari mbanyorera abananka lakini nyagitari eri esoko genda ugiye gukiko konya ine namanyite genda akora obokongu twatwarese Kenya yento bwati abantu bakorukuna midwives baisaini ngorande bagotangaza nonye n'ikigasi bagotanga nurses midwife midwives baisaini sensei midwives no munyagitari ukodiyo korigererina utaraba musigo ngakyo gwepanga kwabere musigo akorinde kogonkiro umwana na maite mejando yayonse nande muna kwa gonkiro umwana nandari gereri umwana we esomotinyu mutanganya abuna bakoro ku midwives abo batayo abange Kenyaga abande bakobwana mosisto ndo bwensi urure sukuru na bago konyori umwana na bago konyori okoba otwere experience gosena somere take midwifery lakini taranye soma gochime mono egara twaro umanyi boigoro na diara nyare ko gotai ko korukuru ari na Matilda na bago koria gatai na muna nago pimirega na bondoche na botabas konyoro mwana kawaida igo we katorigereri obumanyi imesi nyagitari cheto adi sinanda abaswati baito bago chabacha gukwira mbia muno sana mwancho murigere na chika gukomanya unasange kerengereri kyao likaye ujumbe yao chiga ase studio kubwate kubori condolency ndakino rucho muntu bwato muchando buno wega kwasinyuru ko motebi kwarira senkaga ali mu bwato muntu reiga lakini tokonyara ko motebi gusemu motebi mwasinyuru ko genda nonye nasenya gitari sange kerengereri kyao chiga ase studio na boranyare goitianga na sikiko serieta na botanyare gukwana onye ko bwato muchando yo nabokulikaye ujumbe yoko chiga ase studio irinde unabokonyara konyora ogo konyeka ano muno litukeriga ryo guchingira goserio kurigereria igatie bintu biri byatigaire biri bitarakorwa asokwene kibuna obroiro bwiga bwanyarire gokie namba yeto yo studio 0726 44737 eyo nerogwa kesimigo chaiga kusena bokonyara usanga ekirengereri kyao umutandao Facebook Getembe TV na bwigorio YouTube na ro Getembe TV na bwigo kiroto kurigereria ase oborwalia umuntu igonyore nabwatu muchando musibati yiga oikire nyagitari usena bokonyara konya gotebana andake kibaye kiga nakinda chigokoreru nakingo chigosono tote buna bono bali fatanji tichinyagitari fatanji tikorigererwa manyengo gosemore minga ukurwari wa nkororo na nenga kyukurwari wa koiga ko korekana. Asante sana mwancho morigereri ukurwari wa fistula nkoro to no komano actually no goso ne kebao keri ise amacha yo gosoka use echo yo gosokera igo ko bweni gunkoro egento tokoteba ukwaigure na kwabeire igo ninju nyagitari okonyeke lakini karonko na inje no mutukinde ya researcher abasubati abange igo konyora anene mona abasubati abakemnaye bari bakonyora umwana ritangani abange bagototebina barabumba amanyete na obuno obokongu eba maete na ine kawaida musubati gakogonkyo mwana pengine na bago chao baigo gokwanyorana babeire bakomenya no muchando uyu nyumba babugete na eyun kawaida anene mone sabasubati abageni bakonyora umwana ritangani sobugima bwabo igo togoteba natari gento gya kawaida kubweni unkoro bokongo ukabo abeire ake report nyagitari egere unyare go konyeka na sinyagitari cheto ni gongo teba koba bokongobo abakungu aba gosaba swati abe bakonyara fisule kurunyagitari abwese bari nebwene tena bataragenda nkabachi gotware mechando yende bachi seri una bagaka babo bachi gotiokeria abantu chindoso kabari nyagitari tia bari gerina basubati abanyode ukurwari bataraba discharge kogendanka mwana sana Julie na ekiro kurigereria ase ukurwari gwoko kwabo lazima umuntu amano na gukorera gusonwa ejo na bebitereti egenge kerako mwanjo murigereri keraka eyanga kaya atwaje keraka wekesono igone kebao manyanga ne kebao keraro fistula ne kebao kakubochoka ase ensemo yo ruiboro ekangoraka kwanyorana ka soire eseko bocha there is a connection
yani gakoro korunsa chinde se kabocha gochiese nyongo yo mwana osensa chinde korwese enyongo yo mwana gochiese ese rectum ari ese icho igwetera yanyara gotokana bona icho igweta rioka muntata ikonya gwetanga yes etikana bwate simi berisa to mwancho murigire tunyara usanga sinchira ya benegetembe hello aro yes bwairire yati imeshua na simu bwate hello okay na boigo ekiro kurigire asi unabona bagaka sichinka babwatiri bagali ukomanya omwancho bogo se omongina gali senkanga no bwate shida yenda nyagitari no bwate shida tigatogende nyagitari omwancha omorigereri abagaka na butotagete bategere nkwane nande banyetegere bia boka banyene na bakorana omuchando chire baro bakora monyera bandaina baigwete na ebinde bire maji baro bakora okobango kwana tora manganai aiga kware no muchando beire tebyo mungina na ebinde bimina na birorire tibije bya kawaida oikogende ochekiwu korende okoba bagaka baraboba gose ba obwete na omongino ye gose na baranya komarengeri bobe igo konyora barabu na obaigwete rimuzu eri mpaka okiri lakini nande bachire korigi omuswati omwao kuruisiko na kingo wirari bageri gukwanira bagaka omwana oyo ore kuiboru no muswati oyo no mwana o batimbaya fistula ya chire egento bwente okoro mugaka no kuiro mongina nyagitari achekigu soboko mugwabeire arosigubuya mogendenka mogende no bwanjani bwakari biasara byo gotigo mongina kabeire bobe karwarire igo kwagenda kurigie nyumba ya kabire nyumba ya gatatu bogima bwabeire obokomu no kurwayu gwa fistula gakoro ti umuswati arwarigu aira ne nyumba abwene buya ajena ndakonyorera abana bandi na ndake note benga ingane yiga yirire chinyomo chinyinge kuboneka so emechemenge osaleka emechemenge asarekire igore ya obstetric fistula bangina bange baserigu anene mono muna nakweresa abana bari kuiboru chinga kichyo keroro cyo mongina bwate obstructed labor ye koreta fistula gokonyora chinga kichinyinge umwana ordinary ngo charusira gosoiboru gakwete kwanyorana musubati oiga bwate obore mara kabiri umwana oyo mwate fistula tayo bono iga bwate fistula no mugaka otiago iriochi uchire yatukana obokongu bwabiro bunge na gwetani abwo kurigeria basubati aba abange babo igo konyana basubati abake nsachinde babete bakonyora chinda chiri cha mapema chirito teenage pregnancies gose adolescent pregnancies wanyorana nonyine sukuru bakoreti bono gukore sukuru yabo bokongu uchaka kwirigeri okogende chirari nkonyore chinyeni chiao kweguna onde tayo tete kwarange na ekero mundate te gusukari ari kurwe sori okoba yiri musu na bako kogoti na baro babugete na mukungu yaga kare ko sinyora chinyeni manya korete chiro yatokana nonyine biasara tigo korabuya kiamba tiga daktari andake okonyora ribolirira iga ketembe hello ngaki waire waire biasana karibu ina nari kumuriga ndo TV okweresa mo de bangumu na euro day nyagitari kiye bono nyagitari na boko iraneri gwa ribori ryo no omo nyagitari na raiga kendera gotegera ngo kumanyare tiga nyagitari iyo mu nyagitari nda asante sana mwancha mutagarari yes fistula treatment njaba ke koru general ga lakini anemonega koru karuto bwate fistula camp korende ndo bwate nyagitari e koru ku family care family hospital ere daraja mbili ga nero nkuru adiere egento kyo kanda sabena ayonye kuri no muchando
tema juu chini o report na urwarete lakini naone ga STV na bonkuru namba ya nesimi onye toranyara guikira obobweni enje nabo kungakire simi egere manyi bari bagokora igasiyu mbia mwana sana agitemba hello yes Naki irorera ribori riao okay koirane riale koranga network ya shida lakini na moigure ni insurance akoboi insurance ngokorere isoko bweni okuburwa irobu onye kubwate kadi ya SHA na kwana no munyagitari monene o family hospital ga rantebina kubwate kadi ya SHA na bukurwariwo igo insurance ngokorere igintu kerekene no monta report yo mochando noro monta report okobekera nkorigereri fistule igo konyorana utarwariri kwamenyere nerenga kentambe ugoja gwatwara makongu amange yemo yabo chinyigo chigo cha chiasareka kidney failure ne sababu chigo cha chiasareka konyorana basubati abange bagwitia mache ebagotema go tiga kunywa mache kwambwatirebuye egere mache tanyago soka yatokana no ene chinyigo cha chakire gusareka isi stress eri toikonyara koriku toikonyara gukora kende gionse mugakuchire bintu maroira manga so mubere burwaire bwa sukari burwaire bwa pressure maroira mange igone bwente na kakwa manyire na nubwato mo chando uyu aigenda rwari mapema egere ogendere kuragira mapema na ndo uragire bya muneganiri ndio tatware long term complications yani umuchando okomenta igoro yo yubwate mbia mwana sana gagotenga Fred Rabiro akuburinga na omwana otariko genda echo ere muchando kiorave okay omwana otariko ende echo omwana oyigata keire atoke nyagitari integetangani omwana oyo anganjere ngwete arembe gusenko inyambari ai muno moibori ento bwenete gotegerera etari gochecho inke mondata eragero monto tagende echo number 1 nata ikonyore ndagere isaine number 2 nabwate obstruction kwambwatrebie lakini gotaka komanya gusena abwate obstruction goikotegerere obodi na umwana oyo gwetiare embe ongosokere ai gosensa chinde nabo gotegerera enda esta nere ende korabwa na julululululu no igwete binte bibi kobuga eyo minute mwana oyo tabwati obstruction lakini ekero ende kirete kirita ikonyara gwetie mbego chisiko eyo etokoroka emergency yobente kwanda nyagitari egere asiboru amarayu egere anyare komenya ekigende giyaitire abana bange omwana uyu taiko ende echo tigango agende nyagitari abanyagitari bare nubumanye bamurigerie egere bamanyena muchando kiabate nendagera taikoribia ne ande nesenga kiengana naki ataranyara kogende echo bono nabeganeri korigere mbia mwana sana na bwigoye gagotebanga hai getembe there is a sister of mine who went surgery okay due to cervical cancer later after 2 months she started passing urine till today is that a fistula ama is there a cure and how can I get contact with you docheneri boria kubore na musubati mwabo akamanwa gusaka barwa si omochanda batogorero bwa cancer kurenda gwetia macho wikira rereye asante sana nande eyum fistula currently obstetric fistula kero bwate cancer chinyama chirie chigo cha chiadiegu chiaera yogo sambirirwa teko une chinyama chigo sambirirwa ya chia sambirirwa yatoka na bono fistula ya chire okoba yichinyama chirie okorre chire chingo bono lidio ko iguna morwairo cancer orusi egendo keri nande ochire go sambirirwa yatoka na achinyama chiri chabere chigo saligo
obokong'u bogotokane nomone ekero okorwaria omosubati muno oyu gose omogaka muno oyu onde bwense bwate ibono fistula igo konyorana nonye riria ogotema goticha gosona gari esata agogete konyora chinyama ichi kumunyoka mune bisuguti bambwetere buya bono nabagocha acheki gware n'abanyagitari ntori n'abanyagitari abange bare n'obumanyi bare gosemba mokonye amacha ateme akego care gosoka korende eyue korokuna fistula due to cancer chinyama chiri chikoba chinyo kogo chikunaiga chaba chikominyoka chabwereka bwango mbia mana sana na Getembe. Hello. Okay. Wairirebuya asi studio Getembe. Hello. Hello wairirebuya. Wairirebuya. Boroja muno mutare mu kwana magana maya sana. Anda ina mwege maya sana mwara konye ya sana muna intu abaiboli. Anda wa kale no gali kuri okindo. Ina kolo ya sana kuligereti. No mwegitaji awona mogonde kufunde tabiye gabanga bamanya ngiba babo twara marwere batirete. Wono. Yes. Mungkin nanti kau mau komplain ni ada kah kena buka saya dah bereka. Ini saya aku tio nama jago itu lah buka aku rumah. Ibu ni ekiji. Dan dia kena buka ni buat kena buka ni tenda isa bereka. Muka kau mau kaya letar lagi. Daktari nak buka sangganer, tara ruas sempe. Asante. Ono omong'ino oyu okoromu endanke ndatebe endanke kenya gugochinse naganeri apimwe manyekane mbokong'u kiabwate gente getang'ana boranyore UTI yabwate gose bokong'u bonde tutamanya ko bagoika achekiu igo ngotebia omogakana tiagende nyagitari agenda achekiu nande nabo ndagani komanya gochima mono n'omong'ina bwa emiaka erenga nande omong'ino oyo korumu endankega guchia omogongo n'omong'ino ori mosigo gose n'omong'ino tari mosigo naki ekindagani komanya gochime mono nakinangani musangenera atararwa sembe okorinde enigeka kobutora nkorenkia ndonse asore nabo igwete okubori oko na nemiaka erenga nabo igo nchire yakoro mwandake nari mosigo nari emiaka eri yokoibora gosoete gose n'omogotu egere narito komanya ng'aki ebintu yes lakini ekereke nabo nyagitari agenda n'abantu kogenda nyagitari mbia lakini korro munyagitari ore n'obumanyi ere buya mono mbia mono sana. Trisa Omboka Trisa akotewa watching live korwa Mathare North akotewanga nwari pamoja ni familia Jonathan Matuko akotewa oh yes yuko ndani. Mireri Mogaka akotewa hello mambo tobosa kwa boli aeri boli ryao nabonye kwibwete ngeri etari aho ndiko beli ngencho boniga nabayo kulika ujumbe taboli rieta oiraneriwe aiga as studio orero nabwo eno kumochera wote watching live ko Sebania Boda na Fred Moga nerendo acheno aro muroberio eno kumochera kubulinga daktari ninki gekugera okobina gotigalete okay gotigalete ekogocha ekenene asaba subati chirendete iyo engao barabusa konyora okay barabusa gukonyobwa asobwangu kubwa okobina asegeka igitambe nabo igo oyiganera otobanga watching live okay nande nabolinga ninki gekoreta fistula komenta mono fistula nkobweneka ere aina maboli nkagere tenga gukora iraneri gabo nchirendete iyo abasubati baranyare kobina asegeka egeke. Asante sana mwanjo murigerere okubina esegeke ekarato gote omonta bwate prolonged labor osokubina kwegeke getambe neri agwetani 18 hours muntu chanya gitari rero omwana acha kogongi na goikera mambi saa 10 chamarogo bare taragongi mwana okuno kubina ugutambe nande eyu igere ase muswati uri utanya konyora mwana chinse china chirure 18 hours nesa baswati bari abageni bari bakonyora mwana ritangani lakini saba swati ababere bakonyora abana igo konyora kubina bwa kwabo ekogocha bwango chinsanke igo
chinsa 10 chinsa 12 go chinsa abu kwanyara mwana otokire igo bono ekero mongina akobinenga kintambe emineti na mwana taranyara gosoka kero mongina akobina kodi ekogocha ige kore no mubere noro gokore physiology gokonyorana enda anke egochaka kwemiga kuruigura enda igura ekwemiga gochime nande teikoirana eko contract esomonu bwege songo nande teiko ya retract yani teikoirana isiko teiko relax bono ebine bintu nyasa inere physiology okuibura bono muno mongina gasa in kobina nande teikoirana okobina okunkori ko gokonyana umwana agende gotiri mboka geraso asoke kwambwatire bia bono mpaka umwana asoke kobina kodi nkogokara nkogotiga bono kegoikerana bono yaikiro moiso mwana otaiko nyara gosoka okonyara omongino ibono ojakire koba muno nkobasokari okobina okugokoba na maumivu amangi bono aye muno munyagitari naye gwente kurigererina omosubati oyo ng'aki abinaiga kobina oko ng'aki kore amache nara abasubati bagocha babekeru nyagitari macha yaye bakobekeru anene mono ekero kobina oko ama gotari goisaine ama umivu ya chinguru echi chigo bekenda esukumo mwananse chire chinke nari okonyoro mwana ko umusubati yakobekeru oxytocin egere konye abine bwango umwana atirimbuke bwango mwana tarachaga korosa korendo no mogaka naigwo boririswa jeri aya bono muno mogaka egento giokora akore gokonyo musubati nugo ikagari nyagitari kwanya kumusigikyo magongo kwanya kumukwanira mang'ana amayama yauka kwanya kumoteo mongina umwana oyo neyo ito egasa umwana asoke buya kwanya kumusibinonye na amache gabunya kunywa egere atware oboremu wokogonki umwana yikoro kuna pharmacological management of labor asante bia sana riboririnde nkagerete aiga getembe hello yes boirire yes karibu sana sengambo ende kodoma ay no musubati boli rio karibu liko bwate nabwate muchandole eno kubosere nabolinga nko okay daktari ningige koleta fistula kagerete na wakwanire naboigo akotebana komenta mono fistula nkobweneka iri fistula nkurwari gwere ya bwena a percentage y'abasubati bakubwena igera around 85%. Sabasubati bagocha kurwarigu esoko bwenu gutangani ngwatwara fistula kwagenda kwari kwa bwena igere igoro mono at 85%. Korenda basubati mbaro bagocha barwarigu teko bwena nande bayirorera ngora omoiso bacha babwena egento gekogera gokonyora basubati nande abange okonyore bari ne chinguru chinyinge kwambwatire sajene kwanyora adie samacha ko akurwa tadinguru eyemo kwanyora chinguru chiri chinyinge chinde chiri gocha igoro bono yatokana chiri chiarekana chiasunu kwanyora sachinde onyana machara gosoka akeire lakini taraerapi ekento gekogera basubati abanza chinde bono bari babwenere bacha nande kya keirana kwanyara twatebiria basubati akamoranje mokogenda ngaka mwarwarigu mobasa koirire moake bindabeke muno konyororire nekerekebe utaguire nande sasunu igo bono semetinyi sitariri musubati arwarigu go mogaka bwende kora mwachinga kichi angemetin sitaiga arabwena gakwayerera ko kora mangana ariani utakana abwat atugukire korende nande bintu nebingi gwetani ogotwara fistula ukakara kwarwari kwabwenire still abakungu aba mbabwata bokongo swati ambabwata bokongo inyora muna kwangeresa ngwante bina okonyora bagaka babonkare bachete kwanyora na mbabwati none besa bakore biasa ebamenyete bebisete no kubagurie bintu byabo tayo igo kwanyore babwato muchando munene onko ireri bageri gosaba gaka onye gwasere timukungu onde bwenzi gwate fistula koranje bone gaba kungu bono babwanire muira ninka onye konye kwanywa miro mukungu onde
muirani mubekere none gesagabu neramenye obugima bu isa myaka iri atigaire so obugima neramenye buya. Asante. Mbia muna sana omwancho murigeria chitage kichiga ndabuguri esimu yao yo mwelio onye kubwate kubori ko nentara gusikira isiko namba nere yo 0726 447367 kubwate kuboria na igoro yo mera gotebana inde kumuruma utigana umusacha bono manyite tari mangana na bwa kesimi onye kubwate kuboria konde korengete oburoro bwigabwa obstetric fistula na bwigo Jose Nyasa gota watching live from South B Nairobi na ndeo yegani gabori na kerokende daktari ninki gekogera fistula ya mentekanira mono kubwa matuko amagiga komenta mono ninki gekogera abanyagitari abange watabwati obumanyi mono asi okwibuli abasubati nelinde agotana korwa okay maiga agotana onyancha mzinga wa nyuki agotana ninki gekogera umukungu kera okay akuburi nanki gekoira umukungu kera korire obwanchani no musacho we akotebunga chitageka angisano okwanyora ngo bimbire chinsemo cha chansoni naboigo abwate obururu bungi okay naboigo nkagirete na bokoliranere na oyiga atebanga watching live korwa St Peters Nyakenyomisia boy child agotabokora bonchari mitisa andakuburi ninki gekoreta fistula na kiera tangwe naboigo oyiga gotebana pamoja kurwa Ariana akairi Joel Omogere ninki gekoreta fistula na kiera tangwe nkagirete ne ngana koirorire otutikana ara igotebire ya amangana yobwanja naboigo ukubimba chinsemo chansoni. Asante sana mwancho murigiriri. Yes. Ukubimba chinsemo chansoni nerina amaswali aina makongorere tiangiraniri if there was no lubrication yani dimating akinda kebeka ango definitely there is going to be bruises egere ekaro mokungoyo atari prepared gotwara amangana yo bwanjani buya yani tora muharigani buya okonyorana atari prepared bona ego kogendari era bongo bwa emboyo yatokana otwarire bruises and friction yagera asa yuaba idimatized abimba igo bono ayuande na bako ndigi badai egere ntonya kwanere sesimi hae esembe taboigo oiga hatebana kete riburia agoteba daktari asante sana obosemi obuyakigima nesomirie amangi okay Matilda topic nzuri sana daktari asante sana tuchereire ndra gotebambia muno aho yiga kuremba kasi Nairobi agotebana goika ari kurabondonya agotanga kazi nzuri kwa daktari na okay bagendeta kwa na pongezi mbia muno sana onye kwa watu kubolia konde etokora chinsa sato nenusu igo ngatobasa gostie kerumagiga uroche musubati ondali ogendeta guchandeka no buruiro bwigali tukeriga nalierio eriabo na bwigo chinga kichonsi igo na bukunyara gusangana into tiga assist dia otebi kubwate kubolia konde wensi tobosa kwobwa eliteria ona bonta asome lakini bekae okubolia kwa wegeiga irindo nyara gotebi wasobo ime asobwa garenga muchando kyoyo ora tokegetembe hello. Hello Getembe. Yes. Getanda Wairile. Wairile vya sana. Madini tanaya namagani Wairile vya nangi. Wairile vya. Ekinare go tebe kama no mlichofiro wote kurugwanda ukwana. Ekinare go tebe kama sinare go pongesa magani yumbu ya mona singi choko leta mangana yo. Ende kiagera abantu baitumba bwatali mitando ebinyoro otechinka. Kinare goteba nande ko mapezinga lakya sinjia mangana bunaju na ende kero kinaba kira tebirunga musacho ndo sereti muntu goro yuburwaire obu maina ora go seru muntu tuga ni muntu anyoro muchando omanya ko mosei temere lyo muntu na lero ebintu byabere wasi kemenya gitali mu abantu muntu aro tuwabe bya ekyagera yo oro noro ngoko mosere bye temerania pakugwa egento kiragera bona bona buruire mbogero mwangane n'umuntu egento no butaka mbogera muntu mwangane n'umuntu ibonte tebana tenya samwe sen na ndi bagenda gusomya abantu besoki bakonyo ekyagero bugimo bwiga no boke na ndi temere tini bugimo buguje na butwaje komenya kale na kale karo nyisa ita ajiri butuwe ya mona sinja mwana maye mbya bona morise
nkagirite ngati na Ronaldo ndi okuboria karindi nambero nere wazi tumari boriao ni masa ni mbaya igongekero tugucha gutobokia tutokanga wasikiriro isiko ye ne topic ire yengencho sana Getembe. Hello Getembe tuvasa kuwa daktari ngakirite nga kwa jumla ngiora niko tebia olio kuligeretie maragoba ya bono igweterio geriga. Asante sana mwancha omurigereri. Nigonda tebe na abangina bari ba rwari ku fistula bado mbaganeti ogokonya igontete gotebia serikali ito ye county wetera chibesa chiri chete tokobeka sports, gender, women and ibintu munebi. Yes. Tiga ebesanke bari barwariwo norocho mujando munori baye kubesanke bachaka biasara binde byonsi obisi yo mu women rep ekoruchi bese asekiombi usese byombi abangina ba fistula no bari bange babo gokonyore bobwate mejande miye mona nanda bange babo konyora nonye barwarete ibakonganya kurwari se barengeza abantu baba manyete bagenda komenyare okoba bante bataiti bantu baba manye isibaberesa abantu baba manyete mono okoba okore biasara yakabo no dio gosinyorera chinyeri takokora no biasara bindi byonse kwetero obisi yo mu women rep chibasa chiriche ebyombe kaburanje ene e group eganeti obokonyo bonene egere bagendere bose ne biasara abanyora chiri 10 abanyora chiri 15 bachake biasara none byechinyanya egere basoke berigeri ekende kyo mwiso abantu baminto singa kichamaeka twaigure birire binge abasubati bako kera ritu koko iguna musubati ngonke arenge nakwete musubati ngonke arenge nakwete nigo nkwira ribageri ntebi abantu batenerete amangana y'iki county government no NSS serikali enene ririto kurika abanyagitari baito nimanyeta abantu mbanjete kwegwa maki lakini ase abanyagitari bakorenda basubati bakonke abana tigatoteme kurika basubati barene guse abanyagitari barene ubumanyi onye mbari no bumanyi nande nabuto taite kurika tubarike nande toteme ko bamenta masomo in service training banya gosomi gunga kibintu bikogenda egere twensi kwa jumla toteme gutanga amakweri ari aranyari gutangeka mwanjo murigereri ninje Julie Nyanja Manyamau tenene kero kyo bugavana bwa Kisii County 2027 nigongo teba chinga kichamega basubati basieke irwisiko ese birogo by'uburai lakini kinko digereri abarwe bange gusiga n'abaswati abantu bagusiria magima chinga kibakogonki abange gusiga n'abaswati abantu babwate fistula bagoseri unabagaka babo bagenda basinywese bakogenda n'abaswati ababora kabakurwa maremuneni wekera bagaka babo basirire n'abaswati nigo nkwira ribageri ntebya abantu baminto engaki yaikeire toteme gwonchorere kobeka barai na ritorakonye Kisii County nimanyete twanchire koseru egere gwakekura lakini estinga kichavocio nigo ngosaba abantu baitona gusie yene yeito igeresa magokaito abana bakoiboru gusiga na baito bakungu bago kugusiga kabakoibora na baito abantu bonse bibagotwara umuchando na baito tigango tutwara barai egere banyare kogendi county ito buya. Asante sana. Ndotenga umwana siasa bado paka siasa ni reme yao. Otatiga narora alikie asumuchando yigatwa bere tukukwanira narora alikie konyoro bokonyi andake bwobo waka no nyesime otegas studio. Njira kiabonete gokonya andake nabura nyore no inya gitari abonete kogenda tamanyi tinya gitari ya kerengoki gusie bwonete njira kiabonete kwa approach ya umuntu ramoko. Omwancho morigereri nabokonyore sesimi 0726 640 778 0726 640 778 nabokobori umunyagitari wabangina n'abana bake Julie Nyanja Manyamau neroyu onye tubwate tinambe yu bodi ayo umunyagitari wabangina n'abana bake Julie Nyanja Manyamau nabokonyora. Asante.
mbia mono sana asisi asanga kiretenga kwa igerere kikware maybe kwa lenge whatever na nderero ti aringi tukoria siasa mbia mono sana uyu ni gore ari umushimiwa sinigale honorable Julie Nyanchama nyamao na ndere umurwari kiroro chale consultant asa mangana ya abasubati amangana yobibore na boigo abana abake ingana kagirete twagokere ayuri kerangere kiao anda ke kwaligeti gusanga usikwanyora message tegeti tumaye message yao na bokonyoranga andake wakonyikire mbiyabona sana no turachi gukurira bose maragoba yabono mbiyabona sana so wakesi miago so gutuma ujumbe yawo asogotorigire na batukwaniti kende asikoiguririo geri gakoro mbiyabona sana timetio se kiora bateri tukerigalia ngencho. Asante sana mwancho murigereri ritukeriga tugasaine gucengera World Obstetric Fistula Day igongo tebo urwari rwa fistula kurwari gubore nande nabo kunyara gutangeka igokoranje tobasa kuchandika imese kenyoro genda nyagitari onye kubwato muchando uyu egere onyare kurwari gu nese abanyagitari baito bonsipi gusiga na Kenya kwa jumla nigongo basabeso moyo bugwanja murigererina twagwateranire esogotema gutanga obstetric fistula na makweri y'abangina n'abana ibingwerere ageranyare gutangika. Asante mbiyabona sana winere mheshimiwa Julie Nyanchama kuruka Matilda Ubaigwa aye nengambo ya getemberi tukiriga rie sabato twara oborigererio byato mbera nase kiunga chinsa inye charero murako.